ko nga, ma'am. Natama. Then, nasasabunutan ako. Sorry. Iniikot ko kasi, ma'am. Ano? Ano? Magsaban ako masakit. Tiga nga, ma'am. Ulitin nga natin, ma'am. Ulit na. Kasi natabingi kasi ng ano, nasabunutan ka tuloy. Di, ma'am. Ulit, ma'am. Ma'am, iganon mo, ma'am. Yan. Okay na yan. Di na yan maano. Okay. Sige, ma'am. Go. Okay naman.